Chitariki ni ikomi na isano na ibere omotienyi noyo gatato omwaka noyo bwe chirubere emerongo ebere na etano nomo. Mwanche omorigereria inde nokwegena mbuya orande onsi asore nagokwanire. Naboigo gokwarigani koenyora amang'ana amayia y'ekionga chinsa isano na ibere chia bono mobaso. Erieta riane Cyrus Nyakundi ase ensemo eria omonyerorio nere Vanessa Nyaboke nagosabire tosukare. Gochaka ekionga chinsa isano na ibere nigo koborigwa nigo kogenderete kobekwa ase ababwatani aa kobwaterana erigoki na ebirengo bie chisemi ase ebunge ya Bomachoge bwa ekaunti ya Kisii. Gokwana igoro chingaki chi'ogochaki bene chibasari ase esukuru ya sekondari ya St Peter Keberesi. Omojumbe bw'ensemo eyio Omosike Obadia Barongo nigo boigo akwanerete obwasoku chingaki chi'omoroberi oyio boigo aborokigwa nigo basegetetwe kobeka omoki ase amasomo abo. And so I want to congratulate our teachers and I also want to thank and congratulate our parents and I want to encourage them to continue to put their children, to put our schools at the very uh, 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 top of the priorities that they pursue in their lives. And in this particular environment, all of us will be able to realize uh, our dreams through the investments that edu education uh, puts uh, in that particular investment. We do this without uh, any bias whatsoever. We make sure that we award uh, uh, students belonging to parents who are actually voters of this constituency. And this 13,700 awardees is an increment from the 10,800 uh, awardees that we had in the year 25, uh, in the year 24, 25. And this excitement, I think, is arising from the fact that uh, the verification exercise that we have and the communication that we have put out to the parents is such that uh, any applicant who can genuinely demonstrate to us that they are interested in the welfare of their child will have to be awarded. Na tumeengage um, zile mashule zingine ambayo tulikuwa nasikia kama uh, tuko na issues and I think right now vile tunapata habari ni kuwa eh, hizo temperature sasa zimerudi chini. Uh, saa hii um, hatuoni kitu ambayo inaweza hofisha, but tuko majo, tunaangalia kila mahali kuhakikisha kuwa wanafunzi wetu katika shule zetu wako um, eh, salama. This applies for you and for us as a school. So we also invite you another time to come and launch more projects of this kind. Omwanasiasa korwa ase ebunge ya Bonchari oyio origetie ekerogo ki'obojumbe ime y'ebunge eyio ase obochori bonene bw'omwaka bwe chirubere emerongo ebere na ebere omosike John Ondieki nigo amochirie enchera Oroberio bw'okwenanwa chibasari okoretwe nomojumbe bw'ebunge eyio Doctor Charles Onchoke. Onkendi nigo aichaneire buna goikera bono iga aborokigwa mbaranyore chibesa echio. Nigo egati y'abanto bachakire gosanga amaake erio kobwata chibasari echio. Inche nomosike Onkendi Jonah Ondieki, korwa ensemo yaito iga Bonchari. Amang'ana aya toikire nari ng'a ase omoroberi oria omosike Onchoke areta bwe chibasari ase igoro aronche chibasari iga rigonga, nigo aronche chibasari amo na egento arigete ng'a chibasari chiarure 70 million. Lakini besa teiyo buna togokwana iga yaikire chisukuru. Baria bachete ororo abanto ba BOM, abanto ba banafunzi barenge ororo, Abanto abakorwa ase ministry ya interior baikaransete egari na abagambi, ebaikaransete bosa igo gwakoyebicha. Besa teiyo yachieta chisukuru. Buna togokwana iga, abana ebakorera abande amatembo bachakire, bagochia gochaka buna abana ba high school, besa nchiraika ororo. As abwo abwo abwo, abateneneri ba CDF ba Bonchari ebagasaine gosaba abanto amaaki ng'a barue bamanye korwa chibesa echio. Erio ebiro ebirero biatoikire iga iga. Ngotebia omogaka ominto nchoke. Aye buna omobungo bonchari ore ororo, oagwancha obeke egento eke ase oboasioku, abanto bamanye ng'a ning'o onyorire ebasari, ning'o otanyorire ebasari, naende nki ng'a ng'encho ki gwatumegete, ng'a mbesa ki chiikire ase esukuru echi. Chungusa ng'a amang'ana aya boronge. Ase baria bare chisukuru chicollege ne chiuniversity, chiki kibaki nachi gosomwa bono iga. Mang'ana aya ntokonyancherana buna abanchari, igo ntatoke goikeria egento eke ng'a ki, onye gwalaunchire ebasari, ebasari eye iga egende ase chisukuru ase ogokonya abana abataka, buna kwabachorete engencho eyio. Engencho eye iga buna gwatebete korwa kare kobware chilifu ikomi torueti korwa elifu ikomi echio. Bono chikwaruete chibesa chikwaruete chikwaruete, tiga chigende chikere abanafunsi na gokonya abanafunsi ase esukuru chiria ba ba babekire bakogenda. Bwango buna ekonyarekana. Abanto ba be constituency ntotageti amang'ana gokoromia. Omojumbe bw'ebunge ya Kiharu Ndindi Nyoro nigo aorokirie obobe bwaye kobwatikana na esekta ye chisemi aiga ime y'ense ase keria agoteba buna eserikari nigo egenderete gotumeka chibesa chinyinge goikerania emeroberio etabwenereti. Gokwana chingaki echio Ndindi nigo amochirie eserekari ase ogokinia ebacheti y'enyomba y'oborai ya State House goika chibilioni ikomi na isano na ibere ribaga riogotumeka chibesa echio korika abalimu ba chesese ase omorobiri botambe gose permanent and pensionable. We cannot have one office being allocated 17 billion Kenya shillings na wanaitisha in the next financial year 20 billion shillings ofisi moja. That is money enough to confirm all our JSS interns, all the 44,000 into permanent and pensionable terms. Badala ya hizo mabilioni zinawekwa katika ofisi moja, mimi nauliza wadosi wote, tafadhali, let us put Kenya first. Tafadhali, hata kama tunaenda mwaka wa uchaguzi na pesa inatakikana ya kuhoga wa Kenya, ni sawa, wewe weka ile unataka, lakini mambo ya kampeni ni pesa yako, sio hii ya raia. Wewe kampeni weka ile yote unataka, pesa yako ya mfuko. Hii pesa ya public, hii bilioni 17 na 20 billion next financial year, instead of wasting that money in political sloganeering, that money is better off funding our education sector or our health sector, and there are specific areas that that money can do. So that tumepewa kazi na jukumu ya kuongoza, tufupishe ubinafsi tafadhali, tuweke Kenya mbele, kwa sababu Kenya hatutakumbukwa kama viongozi na ile pesa tuli accumulate, tutakumbukwa na ile kazi tulifanyia nchi yetu ya Kenya. Ase rituko ria kabere rero omorai bw'ense omosike William Ruto nigo agendereirie etaro y'amatuko ikomi ase orogongo rwa Western buna enchera eyemo y'okorotota naboigo gosioria egati y'amagenderero. Gokwana ase ekaunti ya Bungoma, omorai bw'ense nigo atebire buna eserekari inse y'oborai bwaye nigo egenderete goikerania amagenderero gwanchereria konde gwensi gotaiyo. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Tulikubaliana wakati tunapanga mambo ya Kenya, lazima tupange mambo ya Bungoma na Mount Elgon, si namna hiyo? Wakati tunasomesha watoto wa Kenya, lazima tusomeshe watoto wa Mount Elgon. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo nimefika hapa leo kwa sababu tulikubaliana na mama mboga ya kwamba wakati tutafanya tunataka kufanya biashara, hata mama mboga apa, afanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna heshima, mahali kuna hygiene. Ni kweli ama si kweli? Hapa Bungoma tunajenga masoko 15 mpya hapa Bungoma. Hii soko yenu ya Cheptais hapa tumewapatia milioni 185 kujenga soko hapa. Soko ya ghorofa 3 itajengwa hapa. Ni mnanielewa? Ndani kutakuwa na storage, ndani kutakuwa na cold room, ndani kutakuwa na ICT hub. Hata mahali ya kina mama kunyonyesha watoto itakuwa hapo ndani. Ala, si namna hiyo? Kwani kupata mtoto iko makosa? Simama na mtoto hapo aendelee na biashara. Maziwa ikimchoma aende anyonyeshe mtoto arudi biashara, ama namna gani? Na nyinyi wazee mbona mnakaa ati muko innocent? Kwani hao mama wanatupata watoto peke yao? Wacheni kujifanya bwana, ama namna gani? Si hao wanaume ndio responsible? Sasa nyinyi wangwana, tafadhali mimi nawaomba tuwasaidie hawa kina mama, si namna hiyo? Na sio soko hii peke yake. Hapa Mount Elgon tunajenga soko 3. Tunajenga soko 15 kwa sasa, tutaongeza soko ingine 5 hapa Bungoma iwe soko 20. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Na ndio nimekujia hapa leo kwa sababu pia nikitoka hapa tunajenga soko ingine kubwa hapa Chwele. Hapo tumeweka milioni 300 kujenga soko kubwa Kwa sababu hata na nyinyi mnapeleka mazao yenu kule Chwele. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Vile vile mimi nimekuja hii Bungoma leo kwa sababu ya mambo yenu ya maendeleo. Stima ni ya muhimu sana kwa kila boma. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi mlinieleza ya kwamba hii Bungoma haina stima ya kutosha. Mlisema wananchi wengi stima haijafika kwao. Ni kweli ama si kweli? Leo mimi niko hapa leo na niko na habari njema kwenu, watu wa Bungoma. Manyumba 26,000 mpya tunawawekea stima. Tumewapatia pesa ya serikali bilioni 2.4 ya kuhakikisha kwamba manyumba 26,000 mpya inawekwa stima. Chingaki echi chi'omorai bw'ense nigo nekigwe neserikali teri gochia gokirera eng'ana y'obotutukanu obwo bogenderete kwenekigwa ase enyagitari ya Nairobi Hospital. Ase ateba buna eserikali nigo erachie koimokeria abwo barachie kobwateranigwa nobotutukano bw'egetambo keria egetindi kie richiko. Chingaki chi'omorai bw'ense nigo arure okoboria gochia ase abananchi kwerikia ase omoroberi bw'obogwenia o SHA buna enchera eyemo y'okonyora obogwenia ase chinyagitari. Na nyinyi pia mjiandikishe, kila mmoja wenu ajiandikishe kwa SHA, ndio ukienda hospitali tuweze kuwa na mpango ya kukulipia gharama ya hospitali. Mumenisikia? Wangapi wamejiandikisha kwa SHA? Nione kwa mkono. Ah, na wewe ambaye hujajiandikisha unangojea nani? Unangoja Yesu arudi? Uko na pesa ya kujilipia hospitali? Unataka kuuza shamba yako? Kwa sababu tumesema iwe universal. And on the same note, mimi nataka niwaambie matapeli na wakora wale wamezoea mahospitali zetu ya kwamba chuma chenu kimotoni. Kuna wakora na matapeli na watu crooks and conmen and fraudsters wameenda kule Nairobi Hospital. Let me say from here in Mount Elgon, as president in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie Wakenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. Institution. It is an institution that serves the public of Kenya. And we are going to defend the right of Nairobi Hospital to exist. We are going to protect Nairobi Hospital from charlatans and crooks and conmen and fraudsters. And we are going to stop at nothing until we make Nairobi Hospital what it always has been, the premier hospital in the Republic of Kenya. Wale hawana mpango bana, si mumesikia jana wamekubali ya kwamba mambo ya afya hawana mpango, masomo ya watoto hawana mpango, ajira ya vijana hawana mpango, mambo ya kilimo hawana mpango, mambo ya stima hawana mpango. Ati mpango yao ni moja, ati mpango yao na sera yao na ajenda yao ati ni William Ruto. Okay, jamaa, hivyo ndio mnataka eh? Nyinyi watu wa upinzani, ati mumesema ajenda yenu na programu yenu na mpango yenu ati ni William Ruto? Surely, are you sure? Mnataka twende hapo? You will regret. Ase oroboti rw'omwancho omorigereria nongoikera omoerio bw'amagana amaya y'ekionga chinsa isano na ibere chia bono omobaso. Korende chikoraga chinsa ikomi ning'erane nkomanya ase enchera y'obweng'e. Rietera ne Cyrus Nyakundi ase ensemo eria y'obomanyererio nere Fenesa Nyaboke nagosabire tware oborigereria bore obuya.